Красноиарск ақалақь аҟны инхо 1984 шықәса рзы ииз аԥҳәыс Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра аҟны арҩашьыгатә маҭәашьар алалырҵәон ҳәа зыгәҩара рымоу дааныркылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә уснагӡатәқәа раан. Кузьменко Ирина Сергеи-иԥҳа амаҵзуратә зинқәа инақәыршәаны, ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥыргаз хаҭалатәи леимдараан илҳәеит аҭиразы арҩашьыгатә маҭәашьар аахәаны ишлымоу. Насгьы лара лхала ицәырылгеит леиқәа џьыба иҭаз аизолента зкәыршаз, ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Уи аҭҵааразы инашьҭын. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит атәылаҩ Кузьменко ишлымхыз зыкапан 87 грамми 349 миллиграмми шьақәнаргылаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Абас ала, аоперативтә маҵзурақәа русура еиқәшәа иабзоураны, зыкапан рацәаз арҩашьыга аларҵәара алыршамызт. Иазгәаҭатәуп, арҩашьыга алазырҵәоз ари аканал Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа рылаԥшхәаҿы иҟоуижьҭеи акыр шыҵуа. Иаанкылаз лганахьала иазыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан лара уаанӡагьы Аҟәа ақалақь аҟны арҩашьыгатә маҭәашьар шаларырҵәоз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала. Аҭира иазырхианы ишьҭаҵаз арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хԥа амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Арӡынба ихьӡ зху амҩаҿы, 10-15 метра зыбжьаз маӡалатәи аҭыԥқәа рҟны. Анаҩс атәылаҩ Кузьменко ишазгәалҭаз ала, ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаҵаз агеолокациа фотосахьа мессенџьер WhatsApp ахархәарала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа адыррақәа рыла ари анаркоканал ҿыц Хатабыч ҳәа хьыӡшьарас иамоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа реилыркаара инақәыршәаны иааизакны арҩашьыга аларырҵәон ҳәа зыгәҩара рымаз лгәаҭараани, насгьы маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо аҭыԥқәа рҟны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 102 грамм. Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа-ӡбамҭала Ирина Кузьменко аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы дырбаандаҩуп. Ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.